Helo, dyma stori am fachgen o'r enw Owain, ac enw'r stori yw Llysiau Owain. Un tro, roedd bachgen o'r enw Owain, ac roedd Owain yn hoffi mynd i tŷ Dadcu. Doedd Owain ddim yn hoffi llysiau, roedd Owain ond yn hoffi bwyta sglodion. Y peth gorau am mynd i tŷ Dadcu oedd gweld gardd hyfryd Dadcu. Rydw i'n tyfu fy llysiau fy hunan, meddai Dadcu. Ond dydw i ddim yn bwyta llysiau, meddai Owain. Dwi ond yn bwyta sglodion. Wel, os wyt ti eisiau sglodion, meddai Dadcu, mae'r rhaid i ti fwyta tatws. Os ti'n ffeindio rhywbeth arall, does dim problem. Ond mae angen ffeindio tatws yn yr ardd. Rhedodd Owain o gwmpas yr ardd. Ond oedd e ddim yn gallu ffeindio tatws. Ble mae nhw'n cuddio, meddai? Ac mae'n tynnu'r ddeilen gyntaf, welodd e. Moron, meddai Dadcu. Jyst y peth ar gyfer cinio dydd Llun. Felly i ginio, fe fwytodd Owain moron. Ar ddydd Mawrth, eth Owain i chwilio am datws unwaith eto. Ac tro yma, daeth Dadcu a mam-gu i wylio. Dyma nhw, meddai Owain. Dyma'r tatws. Na, nid tatws ydy'r rheina, meddai Dadcu, ond spinach. Felly, i ginio, fe wnaeth Owain fwyta spinach. Ar ddydd Mercher, cododd Owain yn gynnar. Mae tatws yn bwysig, meddai. Felly mae ganddyn nhw ddail enfawr. Dyma nhw, gwynodd Dadcu. Nid tatws ydy'r rheina, ond rhywbob. Felly cafon nhw tartyn rhywbob i ginio. Ar ddydd Iau, roedd hi'n bwrw glaw. Ac pan nath hi stopio fwrw glaw, aeth Owain allan i'r ardd. Wyt ti wedi ffeindio tatws, gofynnodd Dadcu. Na, meddai Owain, ond dwi wedi ffeindio gwlithod a malwod. Ydyn nhw'n bwyta tatws? Ysgwydodd Dadcu ei ben. Na, ond maen nhw'n hoffi bresych. Felly ginio fe fwytodd e bresych. Ar ddydd Gwener, roedd Owain yn siŵr ei fod wedi ffeindio tatws, a pan dynnodd nhw allan o'r ardd, dyma fe'n gweld, dim tatws oedden nhw, ond betys. A'r noson honno fe fwytodd Owain salad betys ac roedd wrth ei fodd. Ar ddydd Sadwrn, dyma Owain yn mynd i chwarae pêl-droed, ac mae'r bêl yn glanio yng nghanol y dail. Roedd Owain yn siŵr mai tatws ydyn nhw, ond dywedodd Dadcu, nid tatws ydy'r rhain, ond pys. Ac i ginio, fe fwytodd e cawl pys ac roedd wrth ei fodd. Ar ddydd Sul, dyma Owain yn rhuthro allan i'r ardd. Dyma nhw, meddai. Sut wyt ti'n gwybod mai tatws ydy'r rheina, gofynnodd Dadcu, oherwydd mai dyna'r unig llysiau sydd ar ôl yn yr ardd. Allwn ni gael sglodion nawr, gofynnodd Owain. Wel, mae rhaid i ti sgrwbio'r tatws gyntaf, meddai mam-gu, a'i pilio nhw, a'i torri nhw. Felly, estuddodd mam-gu, Dadcu ac Owain lawr i gael cinio, a gorodd y drws a cerddodd mam Owain mewn, a gwelodd hi Owain yn bwyta sglodion. O diar, meddai. Roeddwn i'n gobeithio byddai Owain yn bwyta rhywbeth gwahanol i sglodion, meddai. A dyma Owain a Dadcu yn edrych ar ei gilydd, a dyma mam-gu a mam yn dechrau chwerthin. A dyna ddiwedd y stori. Gobeithio eich bod wedi mwynhau.